Eleisaun prezidensiál ne'ebé akontese iha 2022, ne'e eleisaun ida importante ba timoroan hotu. Preparasaun importante ida maka kona-ba resenseamentu eleitorál no mós atualizasaun baze de dadus, ne'ebé maka tuir lei, liuliu tuir ita-nia Konstituisaun katak resenseamentu eleitorál ne'e obrigatóriu i sei atualiza kada eleisaun. Iha ao nível de territóriu nasionál, liuliu iha 65 postus administrativus, ita hala'o atendimentu, lori halo resenseamentu, lori halo atendimentu ba iha eleitores foun, nune'e mós halo atualizasaun, lori atualiza eleitores tuan sira ninia kartaun eleitorál. Labele haluha katak ita-boot nian saúde no ema seluk nian saúde ne'e importante. Atu prevene COVID-19 nian, de'it durante rejistrasaun, tenke uza máskara no mantein distánsia metru 1 husi ema seluk. Prosesu ida-ne'e sei konklui iha dia 14 de janeiro 2022. Atu nune'e para ita bele partisipa eleisaun ne'e ho di'ak, tanba ita-nia kontribuisaun ne'e importante ba dezenvolvimentu demokrasia iha Timor-Leste.